Na bračnu scenu stupa prijateljica mlade supruge. Ustala je pre Radmila. Mislila je o tome da li će se šta poznati na njegovom licu. Čula ga je kako se brije. Doviknula mu je kroz zatvorena vrata. Ja idem dole da spremim doručak. Ti dođi. Sad ću ja, odgovorio je sasvim mirno. Za doručkom ga je ispitivački posmatrala. Bio je tako svež i lep. Prijetno je odisao parfemom. Nokti su mu bili čisti i prirodno ružičasti. Razgovarali su sasvim mirno. Ona je pratila i savlađivala radoznalu prirodu žene koja ne ume da sakriva bol nego ga ispoljava. Posle doručka je otišao. Ona je raspremala sobe, nameštala sveže cveće, htjela je sve uredno da mu ostavi. Odluka ju je još držala zaklala se u mamu i mora otići. Prošao je i ručak. On je otišao u kancelariju. Ništa je nije zapitao. Nju je to vređalo. Zar je bar nešto ne upita? Da se samo malo nasmejao, ona bi popustila. Bilo je četiri posle podne. Ljeljana je mislila kako treba da ustane da se spremi. Ništa neće poneti. Juli neće ni reći da ide. Neka joj on objasni kako zna. On je advokat, umeći da nađe neki izgovor. Neka kaže šta god hoće. Pola pet. Ona se oblačila. Strašno je bilo. Zajecala bi naglas. Zar da ostavi i njega i ovu lepu kucicu? Kako će otići kao kradljivac? Stavila je samo novac u tašnu. Suze su je gušile. Pošlo je i vratila se. Htjela je da se svuče. Nije mogla da prekorači prag kuće. Najzad je pomislila što mora biti posle tri meseca, nek bude sada. Pozdravila se sa Julijom kao da ide u šetnju i izašla na ulicu. Zastala je pred kućom sa strahom da li da ide ili ne. Lagano je išla ulicom, razmišljajući pri svakom koraku. Najzad se odlučila da ode Radmilu. Ako bude nekog u njegovoj kancelariji, će ga napolje. Išla je oborene glave. Jedan čovjek je pozdravi. Dobar dan, gospođo. Ona ga pogleda. Bio je to neki radnik. pozdravimo. On malo zastade. Vi me ne poznajete, gospođa. Ja sam otac male Nade. A tako? Kako je Nadi? Vrlo dobro, zahvaljujući vama. Svakog dana ste joj slali ručak, a bila joj je potrebna jača hrana. Lepo se oporavila. Baš se radujem. Pa pozdravite malu Nadu i vašu suprugu. Hvala, gospođo. Ako treba što god da vam se opravi u kući, pozovite samo mene, da vam se bar malo odužim. Nije potrebno, hvala vam. Ona mu pruži ruku. Da li će Julija nositi malo ručak kad ja ne budem u kući? Odluči da piše Juliji da detetu stalno nosi ručak. Ona će sigurno ostati da Radmilu kuva i sprema kuću. Ako se oženi Margitom, opet neka ostane. Na jednom koga spazi Margitu. Sretoše se baš na ćošku. Dobar dan, gospođa, Pozdravije je devojke i priđe. Ljeljana joj odgovori usiljeno ljubazno. Da nećete do Radmila, pitala je devojka. Ja sam upravo pošla k njemu da uzmem jednu knjigu. Treba mi za ispit. Neću, pošla sam u trgovinu da nešto kupim, slaga Ljiljana i preinači odluku. Idite vi, reče je ljubazno sa osmehom. Sad je bila načisto i sa njihovim odnosom i sa svojom odlukom. Izgubila je Radmila i njem brak je završen. Ide pravo na stanicu. Neće se ni uprostiti sa njim. Oči su joj se zamutile. Brzo je skrenula u jednu ulicu. Nije znala ni kuda ide. Žurila je da pronađe stanicu. Sad je ona kod njega. Smeju se i razgovaraju. Hitala je kao da hoće da pobegne od tih misli. Nešto malo Posle šest Radmilo je stigao u kući. Zavirivao je u sve sobe, ali nije našao Ljiljanu. Gde je Ljiljana? Upita Juliju. Gospođa je posle podna otišla. Je li vam kazala kuda će? Nije mi kazala. On se vrati u trpezariju i uze novine, ali nije mogao da čita. Nije valjda učinila tu ludost da otputuje. Kajao se što je sinoć rekao da ide. Suviše je osjetljiva. Margita mu reče da ju je srela. Da li joj je rekla da će k njemu? Ušao je u spavoću sobu. Osjećao je njen miris. Mirisalo je i cveć u vazi. Kako je ona sve to lepo rasporedila. Kao da je vidio njene male bele ruke koje sve to nameštaju. Ne, ona je otišla da prošeta. Kao onda kad je nisam poljubio. Ona je pravo dete. Prkosna i gorda. Ali taj njen prkos i gordost mučili su ga sve više a volio je njenu inteligenciju. Osluškivao je svaku njenu reč u društvu. Nikad nije izgovorila ništa lakomisleno i glupo. Vrlo je blaga, nežna, puna takta. Uzeo je ponovo novine, ali nije mogao da ih čita. Žene su čudnovate. One često donese odluke srcem, a ne razumom. Pogleda u sat, četvrt do sedam. Idem na stanicu, odluči na jednom. Voz polazi u sedam Ovdje je ukrštanje, stići ću. Ako je tamo, lako ću je skinuti s voza. Poljurio je kao bez glave. Zaustavio je taksi. Vozite na stanicu što brže. Moram da stignem da mi ne umekne voz. Ako ne bude u vozu, on će se vratiti kući i neće joj ni reći da je jurio na stanicu. Ah, ta mala gilja. Već je postao lud zbog nje. Sjeti se da ima jedno pismo za nju. Kolio joj piše? Da nije opet ona iz Beograda. Daće joj ga kod kuće. Ako bude otišla, otvorit će ga. Na stanici žurno iskoči iz auto. Jurnu na peron, polete za vozom, ali kasno. Radmilo htjela da vikne Ljiljana, ali voz ubrza i izgubi se. Iz Beogradskog voza silozili su putnici. On se nađe u Gomili i Savrasijan. Nekomu se javi. On odgovori dobroveče. Nije vidio koga pozdravlja. Munu ga jedan osač. Neko dete se saplete pred njim i pade. On se sažuje, podiže ga. Fijaker, auto, vikali su kočijaši i šoferi. Nosač. O, gospodine Tomiću, vi ste izašli na stanicu, a ja tražim vas i Ljilju. On se trže i vide kako mu se približava neka elegantna dama. Crnih očiju i jako narumenjenih usana i obraza. U haljini boje ciklame. Pa ko je sad ovo, trže se on. Ne poznajem je. Ona se smešila na njega pružajući mu ruku. Ja sam se javila da dolazim, znači dobili ste moje pismo. Kazala sam da ću biti kod vas samo jedan dan. Hoću da vidim Ljiljanu, vašu kuću, ovu varoš. Ona spazi njegovo čuđenje i prisjeti se da treba da se predstavi. Vi mene ne poznajete? Ne, gospođice. Ja sam Ljiljanina drugarica Jelka iz Beograda. U prolazu sam pa sam htjela da svratim do Ljilje. Javila sam se pismom. Jeste li dobili moje pismo? Ovaj, danas posle podne došlo je jedno pismo, ali pošto je bilo adresirano na Ljiljanu nisam ga otvorio. Da ovo nije vaše pismo? Izvedi iz džepa i pokazaj. Da, to je moje pismo. Tek danas ste ga dobili. Pa vi znači niste izašli mene da dočekate? Izvinite, nisam izašao zbog vas. Nisam znao. Izašao sam zbog jednog prijatelja da ga dočekam. Kazao je da će doći pa nije došao, lagao je Radmilo. Ipak sam imala sreće. Njega ste čekali, a mene dočekali. Zar se vi mene ne sjećate? Bila sam na venčanju. Crkutala je prožderući očima ovog lepog crnomanjastog mladića. Kako je Ljilja srećna, gdje je nađe ovakvog deliju? Bilo je tako mnogo sveta na venčanju da nisam sve zapamtio. Izvinjavao se razmilo sav zbunjen. A Ljiljena je kod kuće. Je, jeste. Možda je nećete zateći. Otišla je u jednu posjetu. Ja sam joj rekao da ne sedi samo neka izađe. Šeprtljao se Radmilo ne znajući šta da kaže. Ništa, mi ćemo je pričekati, a će se iznenaditi kad me vidi. Molim vas jednog nosača, imam ovdje dva kufera. Ja, pa ovo pošla na letovanje, očeljo je mislio Radmilo. Izvolite u auto. Oh, kako je lepa varoš. I ja bih ovdje mogla živjeti, govorila je ushićeno dok je mladi čovjek čutao misleći šta da radi ako je Ljiljana otputovala. Mi smo bili školske drugarice, vrlo smo se volele. Ja sam se pre nje udala, ali sam se posle godinu dana razvela. No, pa ona je raspuštenica, mislio je očajno Radmilo. Divno je ovdje, ima lepih kuća i trgovina. Šta je svijeta? Ah, sad je još lepši, kakve oči, kakva kosa. Da li ga Ljiljana voli? Ona je bila luda za momčilom. Jelka je bila uzbuđena zbog blizine ovog lepog muškarca. Slatka nada se prožimala u svesti, možda ga Ljiljana ne voli. Raspitivala se opširno o njemu u Beogradu. Vredan advokat ima stalni mesečni prihod u banci, bit će i narodni poslanik, ima svoju kuću. Ljiljana se udala bez ljubavi za njega. Nekad je dovoljno baciti samo jednu varnicu u brak ako je blizu raskida a ona je vjerovala da njene oči imaju u sebi te zapaljive varnice. Radmilo je bio rasjen, gledao je kroz prozor, neće li slučajno vidjeti Ljiljanu. Pred kućom je pomogao gošći da izađe iz kola. Ovo je vaša kuća, kako je lepa, glasno se divila, ali je osjetila i zavist. U bašti je zastala sva zanesena. Miris majskog cveća i rasvetanih pokora ruža talasao se kroz vazduh, a stabla su širila krune kao ogromni japanski suncobrani. Ovo je pravi park. Umeli Ljilja da uživa u ovom parku? Mladi čovjek se prenuo na te reči. Zašto je to rekla? Možda sumnje u njihovu sreću i zna za njenu prošlost. Ona vrlo voli baštu, odgovorio on rasijano. Julija se pojavi iz kuhinje. Julija, uzviknu Jelka, poznajete li me? Kako da vas ne poznajem, gospođo Jelka? Doduše bili ste učenica kad ste dolazile u kući gospođe Drage sa Ljiljanom. Pa otkuda vi? Došla sam da vidim Ljilju. Upravo putujem dalje pa sam sve ratila u prolazu. To ste lepo učinili. Moja Ljilja će se mnogo obradovati. Pogledajte kako je ovdje divno. Ali izvolite gore u kuću. Čekajte još malo da se divim vašoj bašti zajedljiv uzdah proprati ove njene reči ushićenja. Je li Ljiljana došla, upita Radmilu Juliju. Nije, gospodine. Neki težak teret mu pritisnu teme. Jelka je neumorno brbljela idući uz stepenice. Juli uđe prva i upali svetlost. Meka svetlost razli se sa tavanice i sve dobi nežan sjaj i blagi linije. Svuda cveće, vaze, jastučići, lepe linije namještaja čistoća. Beograđanka je bila očarana. Zavirivala je u sve sobe, zastajkivala kraj svake stvari. Radmilo je nije pratio. Njeno divljenje kuće bi ga obradovalo da se nije našao u ovako nezgodnoj situaciji. Sad ga je nerviralo, ali se savlađivao. Mlada žena se vrati i sede na divan u trpezari, zadovoljna što se našla u društvu ovog lepog muškarca. A gde se to Ljilja zadržalo? Mora da nije srećna kad on ne zna gdje je ona. Mislim da je otišla do moje tetke. Da, ona vrlo voli gospod stanu, potvrdi Julija. A sad je jedno slatko za gospođu Jelku. Znam da ste umorni od voza. Pa i nisam. A imamo i lepu večeru. Julija je poslužila slatko i otišla u kuhinju. Raspuštenica se ugodno namesti na divanu. Kroz razrez na suknji ukazaju se koleno. Oči su joj imale neki fosforasti sjaj. Imate li jednu cigaretu, zapita Radmila. Izvolite. Prosto bih umrla bez duvana. Pušila je i kroz oblake dima gutala očima ovog lepog muškarca. Ovaj ume da voli muški. Jeste li vi školske drugarice? Da, iz gimnazije se poznajemo. A zamislite, nije mi ni jednom pisala otkako se udala. Doista u sreći je čovjek sebičan i zaboravlja prijatelje. Možda je nesrećna pa nije znala što da mi piše je li Ljilja dobra žena? Vidim kako je sve lepo u kući. To me čudi jer Ljilja se nije naročito oduševljavala kućom. Koliko ja vidim ona je izvrsna domaćica. Po ceo dan bi mogla sjediti kod kuće. Čita radi ručne radove, sprema kuću. Zbilja to me baš raduje. A rad loseti značenje njenih reći i pogleda je. Sedela je na divanu zavaljena u polu ležićem stavu i gledala ga svojim fosfornim očima. Kakva je ovo ženska, pomisli on. A ovo je vaša venčarna slika. Kako je Ljilja bila lepa na venčanju. Radmilo je osjećao sve veću nervozu. Zašto nisam upitao blagajnike na stanici da li je uzela kartu za Beograd? Ali ova žena ga je zbunila. Odjednom se stvorila pred njim. I sad ona treba sve da dozna. Osuškivo je svaki korak na ulici. Svaki čas mu se činilo da se kapija otvara. Hoćete li gospođo jedan liker? Ljilja ga je pravila i ja sam probao od pomoranđe. Ona je pravila? Pa to je ona prava domaćica. Vidjet ćete, on je nas u čašicu. Ona ga je gledala, sva je zadrhtala. Dok je on prilazio, još više se uvalila u naslon. Ah, ja bih mogla da raspakujem stvari dok Ljilja ne dođe. Koliko je sati? Osam. Pa i ona će valjda uskoro stići. Gde su moji kuferi? On ju ih donese iz predsoblja. Mogu li vama u spavaću sobu? Izvolite. Napravit ću ljidi vašar, ali ne mori. On uđe u svoju sobu. Gledao je kroz prozor. I još se nadao. Ah, ta mala inađika. Biće da je ipak otputovala. Onaj pritisak na temenu mu se pojača, a nervi se svi zategoše. Osjećao je sržbu i bol. To je sve zbog Margite. Jelka mu iz sobe nešto govorila. On uđe ponovo u trpezariju. Vide čitavu gomilu njenih haljina. Sve je izvodila, poređala po stolicama, po krevetu. Pa ova misli i dugo kod nas da sedi, zgranu se Radmilo. Što je divno ovdje, govorila je vrlo glasno. Dopire je sve iz bašte. Ona priđi prozoru i ugleda poručnika koji je stajao na prozoru. Ugleda još jednog mladića. Ika i njegov brat su je posmatrali. Nju to nije zbunjivalo. Naprotiv, neprestano se šetkala ispred prozora da bi je vidjeli. Ko je sad ovo? Ima li ljilja na sestru? Šapnu i ka bratu. Ne znam. A ova je od sorte. Idi, molim te, hoću da učim. Ostavi me, hoću da je gledam. Kad ženska gleda, zašto ja da ne gledam? Ali mala ljilja je lepša. Otkud joj ti neprestano tepeš ljilja? Čisto se izbrecnu poručnik na brata. Čuo sam. Julije uvijek tako zove, gospođa Ljilja. Jelka uđe u trpezariju, a Ljilja još nema. Sad će ona. Morat ću joj na kraju reći. Moram joj priznati. Čekat ću do pola devet. Hoćete li da slušate radio? Hteo je da izbjegne razgovor. Nađite nešto lepo. Samo mi nemojte predavanje. Ne volim to da slušam. Muziku ću naći. Sjetio se kako Ljilja na radio sluša i predavanja i novinarske izveštaje. Ovo je neka lakomislena žena, zaključi u sebi. Jedan auto prođe ulicom, on se trže i pogleda kroz prozor. A oni nemaju srećan brak kad ona ovako izostaje od kuće, mislila je Jelka. Posmatrala ga je, izgledao je vrlo potišten. Julija se pojavi. Šta, gospođe, Ljilje još nema? Čudnovato, nikad se nije toliko zadržalo. Ona nigdje ne izlazi bez gospodina. Da nije gospa stana bolesna. Žalila se onoma da je bole noge. Ova dobra žena umiri malo Radmilo. Možda je ona kod tetke. Ali Nemir ga je sve više obuzimao. Čas sedne, čas ustane. Hteo je da bude veseliji, razgovorniji, ali nije uspevao. Beograđanka ga je radoznalo posmatralo. Radmilo pogleda u sat. Pola devet. Ona je otputovala. On to mora priznati. Neka noće skošće gošće prenoći ovde, a sutra neka ide. Htede da joj kaže, tamanda zaustika na jednom lupnuše vrata predsoblja. Začuše se užurbani koraci i na pragu se pojavi Ljiljana. Ah, evo je, uzviknu Radmilo veselo, zaboravljajući da treba da se ljuti. Onaj teški teret mu pade sa temena, a nervi mu se opustiše. Sva rumena, lepa, plava, u bluzici i suknici, sa šeširićem na glavi, ona zastade časak na pragu. Nasmeši se mužu, videći njegovo smejek, a zatim pogleda na divan. Jelka, ti? Otkuda ti? Uzviknu iznenađeno. Srce moje, ja sam. Začu se drugi uzvik i gošća se baci mladoj ženi u zagrljaj. Ljeljana je bila više iznenađena nego obradovana. A ti tako skitaš, a muž te čeka kod kuće. Bila si kod tetka stane. Je li ona bolesna? Preduhitri Radmilo njen odgovor. Ljeljena odmah shvati da je on tako morao opravdati ovo njeno zadržavanje, pa ga odmah umiri. Jeste, bila sam kod tetka stane. Nije bolesna, nego ja sam pokazivala Miki francuski. To je jedan gimnazijalac. Okrete se ona jelki, stanuje kod Radmilove tetke, pa mu ja pokazujem francuski. Kako si ti dobra, čak i prema muževljevoj familiji, ali izgleda da si oslabila. Čekaj da te vidim. Jeste, oslabila si malo. Pa zašto mi nisi javila i zašto bih na stanicu. Javila sam ti srce moje, ali pismo je tek danas došlo. Gospodinu Radmilu i on me je dočekao na stanici. Ti si pročitao pismo: Nisam, evo ga, na tebe je adresirano. Zamisli, tvoj muž je izašao da sačeka nekog prijatelja iz Beograda pa sačekao mene. Ljiljana se slatko osmehnuo i pogleda muža. Sad joj je bilo jasno. Išao je da vidi da li sam ja na stanici. Kazala mu Margita da me je srela. Al što je kuća lepa, sve sam pregledala. Pogledaj srce, napravila sam ti vašar u sobi. Ako, jesu li te poslužili? Jesu, dobila sam slatko, a tvoj muž me poslužio i tvojim likerom. Nisam znala da si takva domaćica. Pa ja sam uvek voljela kuću. Ah, to što volimo kao devojke nije isto kad se udamo. Radmilo se seti kako se malo čas nije pohvalno izrazila o Ljiljani. Kao advokat on je umao da bude i psiholog. Ova beograđanka mu je izgledala nekako izveštačena. Sveža i nežna Ljiljanina lepota djelovala je kao poljski cvet. Raspuštenica je govorila sa afektacijom i on se začudi kako je ona mogla biti Ljiljanina prijateljica. Jao ti si sigurno gladna, uzviknu Ljiljana. Da vidiš i jesam, znaš da se u vozu dobro ogladni. Odmah ćemo večerati, ovdje ću da postavim. Jesi li vidjela letnju kuhinju i trpezariju dole? Nisam. Hajde da ti pokažem. Radovala se što može pokazati gošći i celu kuću, svaku stvarčicu. Jelka se divila, govorila glasno, naročito u bašti, jer je vidjela oficira na prozoru susedne kuće. Imaš lep komšiluk, šapnu Ljiljani. Ah, nikog ja ne gledam. Tako si zaljubljena. Radmilo je divan. Zaista našla si divnog muža. Jesi li zaboravila momčila? Upita je zlurado. Ostavi njega i molim te, nemoj slučajno da ga pominješ pred Radmilom. Zar tako možeš i da pomisliš? Znači on o tome ništa ne zna. Kako je samo to vešto sakrilo? Za večerom Ljiljana zaključi u sebi da to i nije tako loše što je Jelka iznena da došla. To će malo izmeniti njihovu situaciju u kući. Radmilo je fin. Neće dati da se išta primeti. Ali gde da je metne da spava? U njegovu sobu. Zavukao se kao miš pa ne izlazi iz te sobe. Sad će ga prisiliti da izađe. Ali na jednom ženska suveta se probudi u njoj. Ti ga silom okolnosti teraš da ti se približi tako nikad nećeš znati da li ti se približio iz učitivosti da bi samo na izgled očuvao srećan brak ili ti se priklonio iz ljubavi. Ne, neka ostane kako je. On noćas nije noćio kod kuće. Margita mu je išla u kancelariju danas posle podne. Tuga koja ju je sve vreme mučila i nedumica, da li da ode ili da ostane, opet je savladaše. Bojeći se da ju se ne opazi nešto na licu, ona je veselo nudila jelku kolačima i birala lepe parčiće za muža. Pričala je o svemu i svačemu da bi odagnala tužne misli. Pogleda Radmila. Bio je raspoložen. Njemu je milo što sam ostala. Čak je trčao na stanicu. Što bi inače išao? Ne, ja ću jelku u njegovu sobu. Dvomila se šta da radim. Tebi se spava, jeli? Umorna si od puta, upita jelku. Prilično, ali nisam umorna od puta, nego sinoć je bilo veće društvo kod nas. Igrali smo poker. A gdje ću da spavam? Ljiljana osjeti tremu, šta sada kaže? Pogleda muža, trudići se da pročita odgovor na njegovom licu. Poker, mondeski svet, kocka. Iz tog sveta je dakle njena prijateljica, mislio je Radmilo. Radmilo će da spava u radnoj sobi, a ti ćeš sa mnom, reče Ljiljana, čitajući muževljeve misli. A to neću, zar da vas razdvojim? Slušajte, vaša ženica vas tera iz sobe. To ne smeš da radiš. Ja se pokoravam onome što moja žena naredi, a znam da mi vas dve ne bi oprostile ako vam ne omogućim da se lepo narazgovarate. Kako pogađate? Žene uvijek imaju sitnih tajni, ali naše tajne su naivne. Hoće o momčilu da joj priča. Da li je došlo od njegove strane? Mislio je Radmilu. Iako se smešio, Ljiljana je shvatila šta misli. Ona mu priđe i nežno mu prebaci ruku preko ramena. On je zlatan i neće se ljutiti. Privuče mu glavu na grudi i zavuče prste u njegovu kosu. Jel da se nećeš ljutiti? On osjeti njen miris i glatku svilu haljine. Zašto da se ljutim? Kako ume da vas mazi, gugutala je gošća. Ona je bila maza i u školi. Idem da spavam. Laku noć. Ljiljana pođe za njom u sobu da razmesti krevete. Pokaza je gdje da legne. Izvini jedan čas, nešto da pitam Radmila. Idi, idi, smeškala se Jelka značajno. Idi da ga malo umiriš. Ljiljana osjeti gorčinu te izjave, ali ne reče ništa. Uđe lagano u muževljevu sobu. On je sedeo za stolom i razmišljao. Radmilo, znam da ti je neprijatno što je ona došla. Ako je tebi prijatno, zašto bi meni bilo neprijatno? Možeš da primiš svaku svoju prijateljicu ako nalaziš da je dostojna da uđu u tvoju kuću. Vi ste drugarice još iz gimnazije. Ona mi je pričala. Jesmo, bile smo drugarice u gimnaziji, ali ona je tada bila dobra devojčica a pravo da ti kažem, posle gimnazije se nismo mnogo družile. Ona je pripadala drugom svetu. Volela je mondensko društvo, a moj otac je bio intelektualac i nije voleo društvo koje se samo kocka i zabavlja. Ona se izmenila. Ali sad je naša gošća i molila bih te da budeš pažljiv prema njoj. Naročito bih volela da ne dozna kakav je naš život. Od mene neće doznati, a za drugo se postara i ti. Vidješ da sam se i večeras postarala da sačuvam tvoj mir i da se ništa ne osjeti. Vidio sam, tako ljubko si me zadržala u izgnanstvu. Pogledao ju je dubokim sjajnim očima. To izgnanstvo si i sam želao. Da, osjećao sam se vrlo ugodno. No, sad da pređemo na drugu stvar. Jel te vi, mala Ljiljana, gdje ste do ovo doba noći? Ona se osmehnu osjećajući njegov pravi ton sede na sofu i reče ozbiljno. I ona sa vi. Prvo sam pošla k vama da vam kažem zbogom Onda sam srela gospođicu Margitu. I ona je bila pošla k vama. Znala sam da će vam biti mnogo prijatnije da vidite nju nego mene. O, nisam znao da ste tako dobar psiholog. A šta ste posle radili? Šetala sam malo jer je bilo rano za voz. Prošla sam pokraj verine kuće. Ona me vidjela i pozvala. Bila je vrlo nesrećna. Plakala je i sve mi ispričala. Ona udovica Perka poručila joj kako samo ako hoće može da je rastavi sa mužem. I rastavit će ih razume se. I ja ću i to potvrditi. Ako svakog dana bude pravila mužu ljubomorne scene zbog izmišljenih dostava svojih prijateljica. Pričao mi je i žalio se. Bio je u to doba baš kod mene. Znači nije bio sam kad je Margita bila kod njega. I ja sam je govorila da ne treba da sluša prijateljice, njen muž je dobar prema njoj. Jeste li se i vi njoj izjadali? I vi imate rađevog i nevernog muža. Ne, ja sam vas hvalila. Vi ostajete najidealniji muž. Šta znate, možda je to i tačno, smešio se on. Vidjelo se da ga zabavlja njeno pričanje. A šta vas je navelo da promenite odluku o putu? Sigurno vas je verina patnja utežila shvatili ste da ipak imate dobrog muža koga treba čuvati. Čuvati vas neću, jer i vi mene ne mislite da čuvate, ali kazala sam sebi da ću izdržati do kraja bračni staž od tri meseca. Dogovor je dogovor. Vrlo pametno, kao da ste na letovanju. I još je pokraj vas mladić koji nije ni drzak ni nasrtljiv. Da, čak vređa to što je toliko učtiv. Pa možda nije muškarac. Ona ne odgovori. Zagleda se u vazu sa belim ružama. Osjećala je da je on gleda. Podiže pogled i upita ga. A zašto ste vi išli na stanicu? Pa da vas ispratim, osmehnu se. Njegova uzdržljivost ju je ljutila. Očekivala je da će sesti kraj nje, zagrliti je i šaputati. Ljilja, mala ljilja. Srećan sam što si ostala. Ti nikad nećeš otići od mene. Mi ćemo se voliti. zadrtala je i zaželjela da mu se baci oko vrata. Ali njegova uzdržanost je otrezni. Zažele da mu pokaže kako i ona ume da se uzdrži i pređe na drugu temu. Nešto sam učinila ne pitajući vas. Pozvala sam preko sutra veru i voju na večeru. Jesam li dobro učinila? Vrlo dobro. Pogodili ste moje misli. Možda ja uvek pogađam vaše misli. U sebi pogađate, ali glasno ne izgovarate. Umjesto odgovora ona ustade sa Sofije i reče Idem, Jelka je sama. Imaćete cijelu noć za razgovor o vašim malim tajnama. Zna li ona sve vaše tajne? Nikakvih tajni ja nemam sa njom. Mene sad vaše tajne zanimaju. Laku noć. Pruži mu ruku, on je uhvati i steže. Ona htede da izvuče, ali on je nije puštao. Ruka mu je bilo tako topla. Naginjao je svoje lice njenom. Ti Sin nisi noće spavao u svojoj sobi. Izgovorio na hrabro ono što ju je mučilo. Nisam, a otko znaš? To priznanje porazi Ljiljenu. Da je odricao, bilo bi je lakše, ali on priznaje. A gdje si bio? Šapno ona i pocrvene. On se slatko osmehnu, zagledajući joj oči. To neka ostane moja tajna. Odgovor je bio sasvim isti kao njen kad je on pitao za momčila. Ona povuče ruku povređeno. Znam, bio si kod Margite. Ušla sam noća u tvoju sobu i uverila se. Bio si kod nje. Ona istrže ruku i utrče u predsoblje. Ali mladić se u dva koraka nađe iza njenih leđa, obgrli ju i ramena, pritisnuje na grudi. Osjećala je kako naslanja svoj obraz uz njen, kako je miluje obrazo, a njegova ruka se spušta na njene grudi. Ona poklesnu, sve je se zamagli pred očima sva klonu u njegovo naručje. Ljiljo, ljiljo, začu se jelkin glas i na jednom se otvoriše vrata spaveći sobe. One ih spaziju zagrljaju, ali ostade na vratima. Bila je u pikantnoj piđami. Mogu li da se okupam? Rekla si da je kupatilo toplo. Možeš, promuca Ljiljena kao u bunilu. Kako je nije sramota da se pokazuje ovako pred mojim mužem? Radmilo žurno uđe u svoju sobu ljutito je šetao po sobi nervozno pušići. U duši male ljilje kovitlao se čita vrtlog osjećanja. One odriče da je bio kod Margite. Ljubav ljubomora, patnja, sve se mešalo i kovitlalo u njoj. Što je došlo? One nisu bog zna kakve prijateljice. Otkud ona? Jelka se vrati iskupatila. Ah, liljo, pa ti izbilja voliš svoga muža govorila ironično, razmazujući krem po licu i masirajući slepočnice. A ti si mislila da ga ne volim? Kako bih mogla vjerovati posle onolike tvoje ljubavi sa momčilom? Da sam pre upoznala svoga muža, nikad mi ne bi palo na pamet da pogleda momčila. Zar je Radmilo toliko zavodljiv? Jeste, on je pravi muškarac. Strasno te voli, jeli? Voli me i ceni me, lagala je Ljiljana bila je sad srećna što je Jelka vidjela onu scenu. Zbilja, to me raduje. Mi smo ludi jedno za drugim. Ah, popušila bih cigaretu. Imaš li ti? Ja ne pušim. Ima Radmilo. Idem da ti uzmem. Idem ja sama. Zašto ti da usteš kad si legla? Nečekajući odgovor, Jelka izađe i zakusa na Radmilova vrata. Izvinite, htjela bih jednu cigaretu. Mala Ljilja sede na krevet. Stezala je ruke. Šta hoće ona? Ne, ne, ja sam luda. Postajem ljubomorna na svaku ženu. Oslušno. Hoćete li dve cigarete? Dajte da imam i za sutra. Zaista divan ti je muž. To sam ti kazala i na dame čajanje. li se? Raskalašeno se smijala Jelka. Sećam se. Ona će se još zaljubiti u Radmila. Imaš li ti takvu ljubav, Jelka? Muškarci danas nisu na svome mestu. Zar je to moguće? Moguće. Naše doba je odvratno. Svi su se izopačili. A tvoj Radmilo je pravi muškarac. On jeste pravi muškarac, potvrdi mala Ljilja s uskićenjem. Zaklopila je oči i osjetila njegov vreli obraz u svoj. Da li je on voli? Možda je Margita noćas postala njegova ljubavnica. Oh, za to bi mu se osvetila. Osvetila bi mu se makar je ubio. Zao duh u braku. Student Ika nije mogao da sebi od čuda. Ljiljana da mu piše. Čitao je više puta to pismo kucano na mašini. Radmilo sigurno ima kod kuće pisaću mašinu. Pitaće je i za leka peru. Sedići u pašti, on je pokozna koji put čitao. Od prvog dana sanjem vaše lepe oči. Slušam vašu gitaru svake večeri. Svirajte mi češće. Ja uživam i u vašem pevanju. Nemojte se čuditi što vam pišem sve žene nisu srećne. Treba voleti pa biti srećan, a ja volim samo plave oči. Lj, t, ponavljao je Ika. To mora da je Ljiljana Tomić. Zar je moguće da posle nepuna dva mjeseca od venčanja udata žena piše ljubavna pisma? Radost koju je osjetio kao mladić, kome eto lepa žena izjavljuje ljubav, bila je pomućena sa znanjem da ta žena odmah posle venčanja vara muža. Osjećao je sažaljenje prema Radmilu. On je tako divan čovjek. Imao je lepih prilika ovdje da se oženi, a uzeo je Beograđanku koja piše ljubavna pisma drugim muškarcima posle mjesec i po braka. Ovim pismom Mika je izgubio svaku veru u ženu. Kao mladić o sebi je stekao uverenje da je prosto neodoljiv. Ovo šta se redko doživi. Čim Radmilu otputuje, on će preko plota. I ona je to vidjela, zato se išetka šetka bašti a on glupak mislio da ona uživa u bašti. Da je dobio premiju na lutri ne bi se više iznenadio. Izvadio je ogledalo i pogledao se. Da, lep je, lepo razvijen. I ume muški da voli. A zar Radmilo muški ne voli? Žene su strašne, hoće dva muškarca. Možda se udala zbog položaja. Ali Radmilo je lep čovjek. Ika prosto nije mogao da shvati. Najzad šta ga se tiče, on se njoj dopada, a i ona njemu. A Radmilo? S njim se nije šaliti. Ama žensko je lukavo. Oko muža će cijele mile, a njega će da prima, kad muž nije tu. Lijena je upravo silazila ni stepenice u lako jutarnjoj haljini poprskanoj cvetovima. Potpetice na papučama zvonko su odjekivale po betonskoj stazi koja se gubila kroz majsku travu. Uđe u kuhinju i malo posle izađe. Pogleda desno i levo, Možda mene traži, pomisli Ika. Miki, Miki, začuje se ljeljeni glas. Ika pogleda i spazi još bunju ribizli malog mačka Mikija. Priskoči i uhvati mače. Gospođo, evo, vaš Miki je došao k nama, reče uzdišući se preko tarabice. O, kako je vragolasto to malo šunjalo, pravi Miki Maus. Ona žurno pređe preko trave i pođe do tarabe da uzme mače rukavio i skliznuše do mišica, ukazaše se dve bele oble ruke. Iku nešto štrecnu. Jel te da je sladak, ima divnu glavicu, smešila se Ljiljana. Da, ima divnu glavicu i najlepše plave oči. Plave, trže se Ljiljana. Pogleda mladića i osjeti da je on netrmice gleda. Dubokim pogledom. Kao da shvati šta on misli, sva pocrvene, ali se napravi nevešta pritisnu mače uz obrazi i brzo se udalji. Student je još gledao za njom. Razumela je moj kompliment, sva je pocrvenela. U spavaćoj sobi kraj prozora stajala je jelka. Posmatrala je iku svojim fosforastim očima. Sva je bila ružičasta i plavkasta sa senkom oko očiju. Uvlačila je duboko dim cigarete osjećajući slast, kao da hoće da uguši čežnju svoga tela. Mladić je vide, zagladi kosu rukama i izvadi ogledalce. Bio je zadovoljan sobom. Ah, nemoj da kad gledaš, Uobrazić će dečak da zbog njega stojiš na prozoru. Začu jelka i glas i sobe. Gle, a zašto da ga ne gledam? Ako šta uobražava, to je na njegovu štetu. Ali priznaćeš, lep je dečko. Boga mi imaš vrlo lepe susede. Nisam primjetila. Nemoj biti glupa, pogledaj ih slobodno žena uvek treba da ima u rezervi kavaljera radi eventualnih nesuglasica u braku. Meni te rezerve nisu potrebne. Posle meseci po dana braka znam da ti nisu potrebne, ali docnije nemoj nikad verovati mužu. Ti o svemu imaš neke čudne pojmove. Iskusila sam i sad mogu da prozrem svakog muškarca i ne bojim se više. Više ja njima mogu zla da zadam nego oni meni ali tvoj muž je divan, on zaslužuje ljubav. Njene reči su nervirale Ljeljenu, ali ona je prikrivala svoju nervozu. Jelka ju je bila strana sa svojim pojmovima, ponašanjem i oblačenjem. Osjetila je bojazan. Šta će Radmilo misliti o njoj kad je njena nazovi prijateljica ovakva? Bila je ljubomorna nervirale su je jelkine piđame u kojima je šetala po bašti, ne obazirujući se na to što je svet una okolo gleda kao čudo. Ona je verovala da joj se dive. Jedina je mislila da će jelka sediti dan dva potići. Pa otići, ali ovo je drugi dan, a ona ne spominje da će putovati. Ovaj uredni život se sviđao jelki, a još više dobra kuhinja. Čudila se Ljiljani što trčkara gore dole briše, rastrebljuje, namešta postelje, pomaže Juli u kuhinji. Čeka muža u svako doba na ručak, na večeru, smišlja šta on voli da jede, sve kako se njemu sviđa. Uzdrži malo svoje srce, savjetovala je Ljiljanu. Ne puštaj sve kako on hoće. Tvoja reč treba da bude starija. Zato je tebe muž najurio što je tvoja reč bila starija, mislila je Ljiljana. Predpodne Jelka obuče piđamu do žutu krep satena. je pogleda prosto se skandalizovala. Jel da je lepa ova pitala je Jelka. Da, lepa je, ali nije za dan. Jelka se glasno nasmija. Podsjećaš me na moju stara majku, ona isto to kaže. Ja volim neupadljivu eleganciju, Mama i tata mi nikad nisu dopuštali ekscentričnost. Ljubomorna je, pomisli Jelka. Boji se da će mi se njen muž suviše diviti. Okretala se pred ogledalom. Bila je vrlo zadovoljna. Izađe u baštu. Šetkala je uvijajući kukovima. Cigaretu nije ispuštala iz ruke. Ljeljana je bila sve nervoznija. Julija došapnu Ljeljani. Ju, kako je nije stidu u onoj piđami. Gledajte, gospođo Ljiljo, svi istrčali da je gledaju. Ali Jelka je to smatrala svojim uspjehom. I Radmilo se trže kad je vide. Ljiljana je to primetila, ali nije znala kako to da protumači. Kao nezadovoljstvo ili kao dopadanje. Ručali su bašti ispod kajsije. Jelka je glasno govorila. Afektirajući. Pravila je puno komplimenata i Ljiljani i Radmilu. Željela je da oni osjeti kako je ona umiljata i iskrena. Ali i nisu umakli pogledi raširenih očiju i iskrice koje je Jelka bacala nje na mužu. Gore ćemo piti kafu, reče ona. Htjela je prosto da uvede Jelku u kuću da je svijet ne gleda. Ljeljana uskoro uđe u trpezariju sa poslužavnikom i šoljicama. Sva zadrhta videći kako se Jelka uvalila u sofu, gotovo u poluležećem stavu sa cigaretom pogleda muža. On je stajao u ramu vrata i pušio. Nije gledao jelku. Da li je on primećivo njene izazivačke poze? Donela sam kafu. Jelka se diže sa sofe. Priđe vratima i nađe se u okviru osvetljena suncem. Njena žuta pijama bleštala je kao mesing, a kroz stanku svilu ocrtavale su se sve linije. Radmilo se okrete radio. Ovo čudo ja ne treba da trpim u svoj kući, pomisli Ljilja. Uzmi jelka kafu, reče. Zbilja si ti Ljiljo srećna. Dobila si uz muža i miras kuću i lepu baštu. Čitavo i manje. Danas muževi redko donose miras. Možda je Ljiljana zaslužila da ju muž donese miras? odgovori Radmilo osjetivši žauku ove raskalašne gošće. Kako da ne, Ljilja je divna, ali danas je redko dobijaju dobri muževi. Kad se setim moga muža. A zašto ste se vi, gospođo razveli, zapita slobodno Radmilo. Zato što sam se udala za prostaka. On nije bio muž za mene. Ljeljana osjeti kao da joj neko pljusnu punu kofu ledene vode u lice. Sva pretrnu. Njene reči. Osjeti potrebu da se brani. Napadajući jelku. Ja mislim da si se ti jelka grdno prevarila. Tvoj muž je bio fini mladić, nije bio prosta kao što ti kažeš. Ako nije bio iz bogate porodice, bio je školovan čovjek. Zar možeš tvrditi da nema prostaka i u Beogradskom otmenom društvu? I još kakvih, sa svim porodcima. Ja nalazim da si se ti pogrešila što si dovela do tog razvoda. Jelka raširi oči. Ljiljo, je moguće da ti braniš moga muža? Ah, gospodine Radmilo, znate li da je on mene tukao? Okrete se njemu tražeći sažaljenje i podršku. Jeste tukao, te nastavi Ljilja, ali zašto? Jednom si mu celu platu prokockala. Te reči su bile kao vruć šamar raspuštenici, ali ona ne ustuknu. Jesam, jednom sam izgubila na kartama, ali treba li zato da me tuče? Jesam li mu upropastila kapital? Plata se mora potrošiti, a mjesec za čas protrči. Moji su mi nadoknadili taj gubitak. Nadoknadili su ti gubitak za taj mjesec, ali nisu iskorenili tvoju strast za kockom. Bože, Ljiljo, kako si staromodna, pa kockanje je moderna zabava. Ceo svet u Beogradu se kocka. Samo otmen svet, intelektualci, činovnici i sirotinja se ne kockaju. To je porok otmenog sveta. Moj tata nikad nije hteo ni da vidi karte, Pravo da ti kažem, ja te osuđujem što si zbog kocke upropastila svoj brak. Jelka se smela blazirano gledajući sa žaljivu Ljiljanu. je čutao i slušao njihov dvoboj rečima. Tek kad ona učutoše, on progovori. Jel je li kocka bila uzrok vašeg razvoda? Bilo je i drugih stvari. Njegova porodica i dosadne sestre. Sestre su za njega bile ideal. Što one kažu, to je bilo sveto. Uvijek su one bile pametnije od mene. Nisam htjela da trpim da muživljiva porodica vršlja po mojoj kući. Ja sam iz otmene porodice i nisam mogla da podnesem te fukare. Mala Ljilja se naroguši. Kako možeš da kažeš da su fukare kad su to školovane devojke? Ti nisi umela sa njima, one su bile vrlo dobre devojke. Znaš, Radmilo, one su mnogo volele svoga brata. Njihovi porodični odnosi su vrlo nežni, što se redko nalazi. One nisu od tebe tražile ništa drugo nego da budeš dobra domaćica i da ostaviš kocku. Okrete se opet jelki. Jeste, one su želele da ja budem kuvarice njihovom bratu, da mu spremam sarme, džuveče i podvrke, da zovem i njih na ručak. A ja to nisam htjela. Kuvaš li ti? Vidiš, tebi je tvoj muž doveo prvoklasnu kuvaricu iz Beograda. Ne mora ništa da radiš i lako ti je hvaliti se da si dobra domaćica. O, da znate, gospođo Jelka, kako je moja mala ljilja vredna. Voli kuću i radi u kući. Javi se Julija koja je bila došla da uzme i čula te reči. Mogla bi moja gospođa ljilja i bez kuvarice. Ja se za nju ne bojim. Treba žena da čuva muža. A kako je ona štedljiva? Nema posla koji moja gospođa Ljilja ne zna, iako je mlada. Ali i njena majka je takva. Kakva majka, takva čerka. Ljiljana je nežno gledala Juliju. Rado bi je poljubila zbog ovih reči. Divno je zapušila usta jelki. Julija se udalji sa šoljicama. Tako ću ja, gospodine, radmilo ispasti rđava žena. Šta vi na to kažete kao advokat? Afektirala je jelka. Gledala je njegovu visoku figuru, lepa ramena i bele zube. Nesuglasice u su braku ne znače da su muž i žene rđavi. Mogu oboje biti dobri, ali su vaspitani u raznim sredinama. Stekli su različite navike koje se ne podudaraju u braku. Od njih posle zavisi da li će umeti da prilagode ukus i život jedno drugome. Ljiljana ga je nežno gledala. Njegove crne oči su blistale kao kristal. Milo moja šaputala je u sebi, ja sam tebe zavolela. Ti si najslađi mladić koga poznajem. Mi se apsolutno nismo mogli složiti, izjavi Jelka. On nije htio mene da razume. Ustala je i šetala po sobi uvijajući se pred radmilom. Stala je kraj radija i okretala dugme. Tango, igrate li gospodine Radmilo? Igram. Hajde da igramo, ja obožavam tango. Ne, ostavite, nisam skoro igrao. Morate, muškarac koji igra ima vrednost više. Hoću da vidim imate li vi taj višak vrednosti. Jesi li ti Ljiljo igrala sa njim? Nisam još, ne znam kako igra. Ne znaš, skandal, onda morate igrati. Ona mu se prosto baci na grudi, pripise sva uz njega i zadrhta kad on obavi ruku oko njena stasa. Povuče ga po obojenom podu oko stola gdje nije bilo tepiha. Ah, divno igrate, šaputala je. Ljiljana, tvoj muž je vanredan igrač. U okretanju kad Ljiljana nije mogla da njen pogled, upijala je svoje fosforne zenice u njegove tarane oči. On htede da prestane, pogleda svoju ženu koja je sedala na sofi za bestidnošću ove žene. Odvratno, ovo je odvratno. Zašto ja trpim ovo čudu u kući? Radmilo se čisto otrže od nje. Ona šapatom izgovori. Dajte mi jednu cigaretu. Uđe u predsoblje kao da hoće da sakrije svoje uzbuđenje. Što si se zamislila, Liljo? Upita Radmilo svoju lepu ženu. Hoćeš li sa tobom da igram? Nikad nisam mnogo voljela da igram. Ti lepo igraš. Idem nešto da otkucam. On uđe u svoju sobu. Oblaci dima iz predsoblja ulazili su u trpezariju. Jelka uđe u sobu. Onaj plavi student stalno radi gimnastiku i gleda u tvoju kuću. Dobaci ironično. Liljena se trže. Da li je htjela da to Radmilo čuje? Srećom, mašina je već kucala. Nisam primetila da gleda moju kuću, odgovori šapatom. Tim gore za tebe osmehnu se jelka. Gospodine Radmilo, vi kucate. Jeste li završili? Još malo. Hoćete li ne mi otkucati jedno pismo? Mogu i ja dati ga otkucam, reče Ljilja. Ne, ako hoće, gospodin Radmilo. Šta želite da vam iskucam? Imate li tabačić za pisma? Imam onda diktiram. Draga moja, ja sam kod Ljilje i njenog muža u gostima. Oni su oboje divni. Ljilja se udala lepše nego što možeš zamisliti. Tako su lepar. Muž joj ima ono što ti najviše voliš. Crnu sjajnu kosu, velike stražne oči i blistave zube. Pravi tip muškarca koga vole današnje žene. Nemojte me pretarano hvaliti, već sam se zbunio, nasmeja se Radmilo. Samo kucajte dalje. Vrlo su skromni kao bračni par. Još nijednom se nisu predamnom poljubili. Mislim da će me zbog toga omrznuti, jer mladenci ne vole da im iko dolazi u goste. Istina, moram da ti priznam da su vrlo pažljivi prema meni. Kuća im je pravi raj, a Ljiljana blista od sreće pod zaštitom njenog lepog muža. Nadam se da ćeš se zadovoljiti i sa ovoliko. Znaš da sam lenjivica kad su u pitanju pisma. Da si sad ovdje, ja bih te poljubila. Tvog malog sestrića pritisni na grudi umjesto mene. Ah, kako ga volim, poješću ga kad dođem. Ljubim njegove crne očice, obožavam ga. Tvoja Jelka. Čekajte, čekajte, imam još nešto da dodam. Stala je uz Radmila da bi vidjela kako kuca. Nagla se i dodirnula mu rame grudima. Lepo piše vaša mašina i lepo kucate. No zrve su je bile raširene, udisala je miris njegove kose. Ljiljana to nije vidjela jer je sedela na divanu. Čula je samo kad mu je jelka rekla. Ovi zaista imate divnu kosu. Strašno mrzim ćelave ljude. Ljiljana je naglo ustala i ušla u spavaću sobu. Otvorila je šifonjer kao da hoće nešto da uzme, ali se naslonila na drugo krilo izmučena kao bolesnik. Čula je korake. Okrenula se kao da nešto traži. Osjetila je Radmila. Ja idem, Ljiljana hoćeš li da sutra napravimo izgled do manastira? Pričao sam ti da je to lep manastir. Da ga pokažemo gospođi Jelki. On želi da ona i sutra ostane. Zabole do srca Lilju. On voli njeno društvo. Ona mu se dopada. Hoćeš li, ponovi on. Hoću, savlada se Lilja. Bolan osmeh i pređi preko usada. Ratmilo prinese njenu ruku svojim usnama. Zastao je još malo kao da čeka nešto. Kao da je mislima zove da mu se baci u naručje. Ali ona je bila nepomična. Opusti njenu ruku i ona pade kao slomljen cvjet. Mala Ljiljana škripnu zubima. Stezala je pesnice. On hoće da Jelka ostane i sutra. Ne, ona neće ostati. Sad ću joj reći da ima smesta da se čisti iz kuće. I Jelka je povušila na terasi. Ne, ne mogu. K'o zna kako bi mi pakost učinila? I nemam stvarnog razloga. Šta bi pomislio, Radmilo? Se vrata pred sublja i Jelka je sad posmatrala baštu. Kakva tišina, šaputala je. Kao na pučini ili s jeseni u banji kad se svi posjetioci raziđu i čuje se samo ptice i šuštenje i lišće. Ja ovdje ne bih mogla živjeti. Lepo je, ali mora biti i očajno i dosadno. Meni nije ni najmanje dosadno. Osjećam poeziju i šuštanje i lišća. Ovdje ima toliko zanimljivosti. Svaki cvet ima svoj život. Čitala sam negdje da biljke imaju i čula. Čini mi se kao da osjećam njihova čula. Ha, ha nasmijala si Jelka onim svojim ciničnim osmehom. Kako si se samo brzo prilagodila palanačkom životu? Pakosna i zavidljiva što je Ljiljana našla sreću u ovom čoveku, Kuću, baštu, Jelka je htjela da joj pomuti sreću. Nije ti dosadno zato što ti je sve novo, a predstavi sebi da ćeš do godine gledati sve ovo. Ista bašta, isto cvijeće, isti plotovi. A sljedeće godine opet tako. I stalno bez promjene. Očajno. Ne mogu da vjerujem da govoriš istinu. Da li si zbilja toliko predana svom mužu? Svaka druga reč ti je šta voli Radmilo draga moja Liljo, ne treba toliko pažnje ukazivati mužu. Ljiljani buknuše obrazi. Jeste, za mene je vrlo važno sve što on voli. Moj trud oko njega je mnogo manji nego njegov trud da zaradi. Zar je teže meni mesiti spremati kuću nego njemu da trči iz kancelarije u Sreski sud, iz Sreskog suda u okružni pa u banku? Pa još odbrane proučavanje zakona. Koliko raznih poslova? On je umoran kad dođe kući i ja hoću sa svoje strane sve da učinim da on vidi kako mislim na njega i trudim se oko njega. I misliš muž će ti reći hvala, zlurudo reče Jelka. O, muževi su životinje, samo da im je da se nažderu. Moj Radmilo nije takav, naprotiv, on mene stalno hvali. Svuda priča kako sam vredna i oduševljava se što ja volim kuću. Bilo bi glupo kad bi posle svega dva meseca ružno o tebi govorio. Ali vidjet ćeš, sve će doći u svoje vreme. Zapamti moje reći. Muževi imaju dvoje oči. Jednime gledaju svoju ženu, a drugima sve ostale. I uvek im se čine lepše tuđe žene. A ja ću se truditi da budem bolja od svih žena i nadam se da ću uspjeti, prkosno odgovori Ljiljana. Sve žene tako govore, a sve se vremenom pomire s tim da njihovi muževi pripadaju i drugim ženama, one posle traže odštetu za razočarenje. Ti već imaš izgleda da ćeš lako naći tu odštetu. Eno, onaj mali plavi student traži da te vidi kroz prozor. Zbilja ovaj mali je simpatičan bezobraznik. Tako, draga moja, pametne žene nađu kompromisno rešenje. I to kompromisno rešenje osveti se ženi kao što se tebi osvetilo. Meni se nije osvetilo i ja sam svog muža napustila. Brak nije za mene, Osobito ne sa onakvim mužem. Mene malograđanski život ne oduševljava. Vrlo je dosadno kad se svi poznaju. Uvijek sve isto. Ja, međutim, imam drug čije želje. Čini mi se da sam rođena da živim u izobilju. Bogatstvo, luksuzni apartmani, automobili, putovanja. To mene oduševljava. Jesi li kad pravila glazuru za dobo štortu? Prekide je Ljiljana. Hm... Ja letim po nebu, a ti me spuštaš u kuhinju. Pa to se mi htjela. Kad s stolke visine, možeš se razbiti. Na zemlji je sigurnije. I ti tako provodiš ceo dan. Šta sve radiš? Upita sa žaljivo jelka domaćicu. Poslujem, vezem, čitam, slušam radio. Prekucavam Radmilu na mašini šta mu treba. Šetam po bašti. I opet to isto sutra i preko sutra. Svaki dan. Jebih umrla. Reci mi, molim te, šta ćemo mi danas posle podne da radimo? Sedećemo ćemo kod kuće. Mi večeras imamo goste na večeri i ja moram da pomognem Juliji da postavim sto. Što ti da ju pomažeš? Može i sama. Mi bismo mogli da izađemo. mogao si reći Radmilu da nam pošalje auto da se malo izvezemo. Bez njega ja ne idem na izlete. Sutra ćemo ići s njim. On voli da ja s njim izlazim. Ali ja te vodim javiti njemu za auto, reče Jelka zapovednički. Smeš li da mu potražiš auto? Zašto da ne smijem? On je kavaljer i sve bi mi učinio, ali ja neću. On je zauzet, a ja sam slobodna. Neću da zloupotrebljavam njegovo radno vreme, niti da se provodim dok je on na poslu. Drugim rečima ti treba da čamiš i da se dosađuješ između ovih plotova i radoznalih palančana dok tvoj muž sedi u kancelariji. A misliš li ti da on samo radi i ne zabavlja se? Pogodilo je u najosjetljivije mjesto, ali Ljeljana joj odgovori sa osmehom. Mislim da on mene toliko voli da za njega ne postoji druga žena. <laughs> Mislila sam da bolje poznajem život. Ja život zaista ne poznajem kao ti. Kako te je palanka preobrazila? Nije mene palanka preobrazila, već ljubav prema mužu, Iznervirana na njenim rečima, jelka joj kresnu oči. Ostavi, Ljiljo, kakva ljubav? Ti si se udala za Radmila bez ljubavi. Ispitivala je demonski, želeći da otkrije bilo šta što bi je ohrabrilo u napadu na Radmila, koji je uzbor kao sva njena čula. Priznajem, nisam se udala iz ljubavi, ali sad sam ludo zaljubljena u Radmila. A čime te je on tako očarao? Očarao me je svojim karakterom. Samo tim, zlobno se nasmeje Jelka. Zar ništa više ne vidiš u njemu? Istina ti si volela plave muškarce. I ovaj student je plavi i njegov brat. Ali sad sam promenila boju, ironično odgovori Ljena, uvređena Jelkinim aluzijama. Nalazim da je crnomanjasti muškarac privlačniji. Da, da, privlačniji je, rasijano ponovi Jelka. A ti to dolazi na večeru? Jedan inženjer Radmilov drug sa ženom. Opet neki besprekorni palanački bračni par. Jesu li ovdje svi bračni parovi besprekorni? Vole se, žene im verne kuvaju, spremaju i sede kod kuće sa ručnim radom. Da, sav pošten svijet je takav. Kad nađe pravi smisao i cilj života, živi tako kao i mi. Samo nešto ću te zamoliti nemoj doveće da oblačiš tu piđamu, suviše je pikantna. Drugim rečima moja piđama vređa palanački moral. Briga me, lepo mi stoji i hoću da je obučem. Zarijada da se priklanjam ukusu palanačkog sveta? Doista me iznenađuješ takvim pojmovima. Idem da prošetam. Tvoje palančanke su kao guščice. Toliko radoznalost nisam nigdje vidjela. Ne možeš da prođeš ni pokraj jedne kuće, a da se svi prozori širom ne otvore i svi glavačke polete da te vide. Slično je i u Beogradu. Dosta da jedan čovjek na ulici digne glavu i pogleda u nebo, 20 njih će odmah da se sakupe i svi će gledati u nebo da vide šta on to gleda. Što je onda čudno što svet u palanci gleda nepoznatu ženu. Kako si se srodila sa ovim svetom, sažaljivo zaključi Jelka, izvijajući kukovima. Prošeteću ću pa ću se vratiti u kancelariju tvoga muža da ga malo prošpioniram. Da vidim ko je sve kod njega u kancelariji. Kazao je da će do pola sedam biti u kancelariji. Nećeš biti ljubomorna što idem u kancelariju tvoga muža. Ljiljana je opet planuša obrazi. Ja da budem ljubomorna. Onda ga ne voliš, kopkala je Jelka po njenom srcu. Ne, ja dobro poznajem njegov karakter, znam njegovo mišljenje o ženama, on je ozbiljan. Imaš pravo, ozbiljni ljudi su uvek najverniji. Nasmijala se, prišla i poljubila je. Ljelja je osjetila njen podsmeh i malo da je dovikne. Odlazi iz moje kuće, ti si demon žena, imaš opaku dušu i pokvareno srce. Kad je Jelka otišla, Ljeljena je sedala još dugo zamišljena. Njeno izmučeno malo srce bilo je puno patnji. Svakog časa je mogla da se rasuži i zaplače. Došlo je na jednom da pošalje Juliju i zovne Radmila da odmah dođe. Htjela je da je tu pokraj nje, da mu se baci na grudi, da je on grli ljubi mazi, da osjeti njegovu ljubav. Ali šta bi ova prokleta jelka pomislila? Da je ljubomorna? Malo čas je to i napomenulo. Ona za sebe sigurno vjeruje da je neodoljiva žena. Gospodjo Liljo, zvala je Julija, možete li da dođete jedan čas da vas nešto pitam? Lilja žurno strčana iz stepenice. U prolazu spazi Iku na prozoru sobe njegovog brata. Javio je se i ostade tamo.